Anepdang tajung salem ajak den lemsateper. Tensa koda masüba ajanga, taoba hopta nungi maneni online ajanga Tsüngrem o lemsatepa arudagi, amanger, amangba purtem ajaki pei talidak Tsüngrem den longjemba mapang nung temoatsü ngua alitsü. Tanü tetsür sentep ya, ABAM ajanga aoli arogotem ajak nung sarasadem agitsü asoshi ayongzüka lir, aser parnoki onüktemja talisa COVID tashidak wara iba atema ya yoka lir. Anungji asen taba arogotsürtema iba sarasadem nungji tensema tanü iba sentep ya akatsü. Anungji shirnok sa iba tekülem nung tendagi, sarasadem onük yokba ama tanü iba video nung agütsütsü aser ajaki item onüktemji amshia pei talidak agitsü asoshi ibaji mepishia tamasa metetdaktsür. Ano parnoki yokba onüktem dak alaka pei sasa ano iba atema yabo ano sarasadem nungdakar ta bilema lira bangla, pei sasa item sarasadem onüktemji inoksemer külen agitsü asoshi ibaja mepishia asüngdanger. Asenok ajaki angateta dang lir, sarasadem nung ya tashi lir. Aser Laishiba nungji kodang asenoki reprangdangdir, tamangdir aikati, tensa koda masüba mapang aser tia balala nung Tsüngrem dangi ola yokbaji Tsüngremi angashia, Tsüngrem tejak memeimi, Tsüngremi rangloka item sarasadem angashiba ajanga nüburtem kümzükba aser temoatsü anguba asenok ajaki ibaji Laishiba nung angur. Tanü asenok sarasademba ajanga dang koba tia jenjang ajurudir aruaka item ajak nungji asenoki kokteta aotsü ta asenok ajaki meteta lir. Tanü tamanger ka nüktsü pai kodanga mamar ta asübaji asenok ajaki meteta lir. Anungji aoli tetsürtemi tanü tamang agi ayimtenba olaji Tsüngremi angashitsü aser Tsüngremi moatsütsü ta asenok ajaki iba tamang nung item sarasadem onüktemji yoktsü. Asenoki Laishiba nung Esther dang otsü aiben dang asenoki angashir aser jembir. Esther taküm otsüji kodang reprangdangra, Tsüngremi tesüngmangtsü moatsüba tetsür ka taküm ajanga, Yihuda nüburtem ajak kümzükba asenoki Laishiba nung angur. Yihuda nüburtem ajak samadaktsütsü asoshi koba ozüng par mapang nung iba yimli nungji agütsü. Idangji Esther-i par nüburtem ajak dang sarasademtsü asoshi ayongzük. Anungji anogo asemnü, aonung asemnü tashi Tsüngrem dang ayimtena sarasademtsü asoshi Esther-i ayongzük. Aser yamaji asenoki kodang otsüji repranga aodir, Esther tamang sarasadem, aser Esther-i Tsüngrem dak amangba ajanga, iba tashi jagi Yihuda nungertem ajak kümzüka yuba asenoki Laishiba nungji kanga dang jangja angur. Esther, tanü Esther tamang ama asenok tanü putu nunga asenok tetsürtem nungi Tsüngremi ibaji akiner. Tsüngrem dang sarasadema, nüktsü agi Tsüngrem dang mepibaji Tsüngremi asenok sarasademji kodanga melangzü malitsü. Anungji, tanü asenoki mapang ajak nung sarasadema dang arudagi, amangba purtem ajaki sarasadem nung pei kidang, aser ano tesem balala nung sarasadem agi nungi ta arudagi, aser yamaji ano maneni tanü iba sarasademji külemi longjemer külen pei pei arogo nung aser pei pei kidang iba sarasadem ya agitsü. Ni asenok den Laishiba nung Dawid-i Tsüngrem ajungba indang asenoki zülua angur. Tenüngsang Ken 36 tukong 5 nung tagi kodang züngdir, Dawidi pa tensa tia mapang ajak nung, Tsüngrem jidang aja, Tsüngrem dak jenoktsüba dak alaka tangar kecha malia, aser Tsüngremji tajungsang Tsüngrem ta Dawidi kuli asüba asenoki angur. Aser pa ya shibaji, temeimi anüng atonger ta, Tsüngrem temeim jagi anüng atonger ta pa ya ashir. Aser Tsüngrem temeimji temulung lemtetba agi mepettemja atonger ta pai laishiba nungji asenoki Tenüngsang Ken 36 nungji zülua angutsü. Aser pai ashir, ne temeshibaji tenem tulu ka ama, ne o bendang tzü tarok ama lir. Nai meimchir aser shiruru ajak nai kümzüker ta Dawidi ashir. Aser pai ashibaji, ne yimli bilem koda senti. Tsüngrem yimli bilemji koda asenok asoshi senti. Ne tashikang kübok meimchir ajakji jenoker. Tangar dak masü saka Tsüngrem tashikang kübok nung dang asenok ajakji jenoker ta Dawidi kuli aser. Aser tukong 9 nungji kodang reprangdir, kechiaser taküm ajak ne dak apok. Ne tesangwa nung onoki tesangwaji angur. Asenok meimchir aser alima nung aliba taküm ajakji Tsüngrem dak apok. Anungji Tsüngrem tesangwa nungji dang asenok tesangwaji angur. Tsüngrem tesangwaji kodang asenok dak yaloktsüdir, aser pa tashikang kübok nung kodang asenok lidir, asenok tekümzükbaji angur, aser Tsüngrem tesangwa nungji asenok alir. Anungji tanü asenoki iba sarasadem agitsü asoshi, ni laishiba ka asenok ajak tenüng nung azüngtsü, aser iba laishiba ya zünger külen, onüktemji asenok iba video nung ya agütsütsü asünungji, item onüktemji pei sasa, pei kidang mener külen, kaken ka ta item onükji amshia asenok ajaki sarasademtsü. Aser iba laishiba ya zünger külen, iba tayongzükba ya tatem asütsü. Tenüngsang Ken 46. Tsüngrem asen jenokdak aser tashi. Timtem nung anasatiba tiyarir. Anungji alimaji anokshia, aser tenemtem tzüyim tiyongi ajungokaka, onoki metsübutsü. Oda yangji aliba tzü araka, aser nungshiaka, mesüra iba nungshiba jagi tenemtemji anokshiaka. Ayong ka lir aser iba ayongnutem jagi Tsüngrem yimti tematiba alidakji peladaktsür. Tsüngrem yangji lir, aji marakzütsü, ibaji yaritsü Tsüngrem tiyarir yakta arutsü. Kintemji atentener, yimtitem anokshir, pai ola adokdang alima yimsa aor. Temeranger Kibuba asenok den lir, Jakob Tsüngrem asen jenokdak lir. Arung, Kibuba mapatem aser pai alima nung kechi teraksa inyak ajiang. Alima tatem tashi nung pai rara anendaktsür, pai lasang raksar, ne lepdanger, aser rara nung amshiba jung mi nung arunger. Ajema ajema liang aser ni Tsüngrem ta metetang. Kintem rongnung ni ajungkettsü, alima nung ni ajungkettsü. Temeranger Kibuba asenok den lir, Jakob Tsüngrem asen jenokdak. Amen.